Come dicevo non mancano gli incontri e i dibattiti a breve, precisamente sabato 12 aprile alle 17, la dottoressa Silvia Pilia, anch'essa nostra concittadina, recentemente premiata dal Presidente della Repubblica con una borsa di studio per la sua tesi di laurea in occasione del concorso nazionale sul tema Donne per le donne dell'8. Francesco Casula, che è il nostro presidente della giuria. Francesco Casula è nato a Ollolai, si è laureato in filosofia a Roma, è studioso di tematiche concernenti la lingua, la storia e più in generale la cultura sarda. Anna Cristina Serra di Cagliari. Tra le tante cose che qui mi scuso con i giurati e con voi, non abbiamo potuto, non possiamo chiaramente dire tutto ciò che loro fanno perché, per questioni di tempo, però di Anna Cristina intanto diciamo che ha vinto numerosi concorsi letterari in Sardegna e nella penisola e ha pubblicato con la Tema editrice la silloge Su Brago e su Entu, vincitrice del premio Michelangelo Pira nel 1990. Professor Ignazio Salvatore Basile, avvocato, docente di diritto e di economia, appassionato di poesia e teatro, scrive opere teatrali ed è anche regista e attore. Le sue opere teatrali sono state selezionate per partecipare al concorso nazionale Grifo d'Oro a Partanna, in provincia di Trapani, e alla rassegna nazionale per il teatro della scuola di Serra San Quirico, in provincia di Ancona. Sarà presto ospite della consulta per la presentazione del suo libro in lingua sarda A Foras sos Sardos, giusto? Allora, vorrei anche salutare però gli scrittori presenti in sala. La Un'altra dimensione, come se quel corpo che i suoi occhi vedevano allo specchio non fosse il suo. Abbassando lo sguardo sulle mani, si rendeva conto che gli anni erano passati, ma appena alzava lo sguardo vedeva riflessa la sua gioventù. Provò a chiudere gli occhi e riaprirli, come ad invocare un risveglio da un dolce sogno, ma nulla cambiava nell'immagine riflessa. Chi sei? chiese all'immagine come chiedendo a se stessa. Quante volte mi hai invocata ed ora che mi trovi ti spaventi. Un attimo di smarrimento, credendo di sentirsi mancare, ma l'immagine era serena e sorrideva dolcemente, come a volerla rassicurare. Stia, stia, c'è sta più a me l'autrice mi dà, mi dà più forza. Chi obergiu su portalitu a su passau, biu sa domu e sa pratza manna de aiaia, cun s'ortu e su stau, su bestiamini. In su stauleddu ddoi fiat sa mola chi nuscàt de farra frisca. Su burricu faciolau andaiat po oras e oras piotu piotu a arròliu de sa mola. Candu aiaia mi pediat su praxeri de andai po dd'istrumbullai, mi setzia acanta 'e sa mola cun su liburu de iscola po imperai su tempus e no ddu pungìa ca mi ndi fadiat mali. Prus a prestu ddu tocau cun sa manixedda. Issu pariat essi cumprendiu e sighiat s'andada sua. Pagus minutus mi fia stesiada e su liburu no ddu fiat prus, papau de su bestiolu. Disisparada prangìa ca fiat s'unicu liburu chi tenemu. Bella arrecumpèntzia, pentzamu. Dda depia fai fuendi e scrutzu e si calincuna spina si prantara in su pei, cussa puru furriada cun issu. Deu mi fia preparau in su portali de domu mia, trogau cun d'unu lentzolu beciu chi mama nc'iat fuliau e ddu portànt a crocai is canis, chentza de sciri ca fiat prenu de pulixi. Ia cumentzau a scrafi po is ispitzulus e no biia s'ora chi arribàt Titineddu. fut lompendi. Issu puru currendi che unu macu candu m'est passau ananti friga friga in su muru. Dd'apu ghetau unu tzèrriu a scrillittu e dd'apu sonau is cadenas cun sa boxi mia cunfusa de unu fustigu chi mi fia postu in buca po no mi connosci sa boxi. E dd'ia nau, Duus, unu e tresi, arrutu mi ndi sesi! Issu iat spicau su bòlidu, pariat unu sturru sparau a balla. Deu a Titineddu po sa noti no dd'ia biu prus. Su mangianu ia scipiu de is amigus ca fut fuliau in sa stoia cun su frius e sa callentura e no sciant poita. Femus andaus totu is amigus a domu sua a dd'agatai. Sa mama, meda premurosa po su fillu, Io vorrei, vorrei innanzitutto fare una premessa. La prosa rispetto alla poesia è poco utilizzata nella scrittura dei saggi, lo constatiamo anche nei corsi, nei concorsi letterari. Su sprigu dda pariat chi fiat un'amigu chi dda cumprendiat e donàt bona parti de arrexoni. De cussa manera sa bisura 'e su nai fiat cambiau, fiat un'atru. Dda pariat d'essi in cumpangia in d'unu logu diversu de aundi s'agatàt, lassendi a perdi, sentza nde ndi fai contu, totu su chi fiat a giru de issa etotu, su sprigu, comenti chi fessit persona, e issa. Fiat sola. Ma dda pariat d'essi imbuddicada in d'un'ispètzia de ambienti o logu aundi arrespiràt s'ària de domu chi donat protetzioni e siguresa. Castiendi e castiendisì, dda beniat a conca s'arrigordu de sa mamma candu ligiat trancuilla a mesu merì o a su noti. Dda praxiat meda a Gràtzia Deledda. Nci fiat una diri chi dd'era pigada in simpatia, o mancai chi arrexonànt impari de calincuna chistioni de candu fiat pitica, de sa scola sua, de su babbu chi dda portàt in sa carrotza a girai po sa citadi bècia, a s'arruga de s'arriu o a su Bonu Caminu po artziai a sa crèsia de su monti. Dda praxiat a intendi e contai de is pistadas de su cuaddu, cun is peis ferraus in is perdas nieddas de s'arruga, trac troc trac troc, strociat issa puru, cuntenta e sigura cun su babbu, mentris chi castiàt su logu cun s'animu innocenti de pipia e cun s'arregordu perfetu chi pariat sucediu sa diri innanti. Allora, canterà ovviamente.